Masuk. Hei, masuk. Setelah bunyi sirine ini, tidak ada yang boleh beraktivitas di luar kelas. Masuk. Ayo, anak-anak yang baik masuk ya. Pelajaran kedua akan segera dimulai. Atas kerjasamanya, thank you. Inilah pengawas teladan Bapak Ahmad Nasrullah.S.Ag. Dia selalu mengawas di ruang-ruang kalian. Semoga kalian pun bisa. Itu siapa yang masih main bola? Udah dibilang setelah sirine berhenti langsung masuk.